Prynhawn dydd Iau, prynhawn y pencampwriaethau. Pencampwriaeth y Merlod Cymreig Teip Cob i ni'n edrych arno fe nawr. Pencampwriaeth gwrywedd, Rob, yr meirch, ebolion a'r adfeirch yn mynd ochr yn ochr â'i gilydd. Ie, yeah, dyna hi, dyna hi, ie, yeah, ie. Yeah. A ni jyst wedi gweld, wel, ni wedi gweld yn gyfarwydd ar, ar march gore o'r adran, Fronath Moriarty, tu flaen i ni. A mae un dyn bach arall, mae yna geffyl bach du arall yn y pellter. A hwnna yw Glebe Deja Vu. Fe oedd e yn bencampwr yr ceffylau ifanc. Um, ar ôl ennill dosbarth yr ebol tair blwydd, fi'n credu oedd e. Ond uh, dim ond y ddoi sydd yn cystadlu. A maen nhw'n agos. Edrych ar y ddoi nhw, bydde ti'n ffili gweld, ti'n ffili... Mae bron y bod wedi wneud yn anodd iddi hunan, yn dwi? Odi, odi. Mae Brian... Ond eto, ti'n modd, maen nhw'n bar. A diwedd barnu, popeth mae fe wedi barnu, pob parch iddo fe, mae wedi bennu lan â doi geffyl sydd yn batrwn Cymraeg, ond uh, a rhywbeth sydd yn i lygad e. Mae'n driw mewn ffordd yn dyw e i'r hyn oedd e moyn. Odi, a mae wedi wir. cadw ato fe. Odi. Felly mae Brian Foster, y beirniad, yn y llwyd fyny yn y canol wedi cael sgwrs gyda'r stiwardied. Geiff e olwg bach arall nawr i weld pa un o'r rhein fydd yn cael ei goroni fel y gwryw gore yn yr adran ec. Mm. A mae'r ddoi mynd i'r cornel i ni gael drot, i ni gael gweld nhw at y drot to. Achos mae'r symudiad yn oh, rhan o'r llun cyfan yeah, yn ogystal â'r cydymffurfiad. Ydy wir, Fronoth Moriarty, teulu Joneses, Brydfa Fronarth wrth gwrs, Fronoth Robin, y tad, ac allan o Menai Cadence. Robin wedi bod yn brif bencampwr o'r adran. A wrth ennill hwn, y, y goron fach hyn, bydd y ceffyl fach hyn, Moriarty, yn un cam yn agosach i wneud beth nath i dad. Ond uh, dyma Freddie Deacon, yr uh, gŵr ifanc enwog trwy'r wythnos hyn yn arwen i Jill a Kitty Williams. A mae fel se Freddie yn dod â rhyw hyd a lledrith i hunan. Mae e. Gyda ta pa geffyl mae e yn arwen, achos mae 'di dod yn fuddugol cymaint o withe yn ystod yr wythnos. Ond dyw e ddim gyd ambwyty Freddie, y ceffyl sy'n bwysig fan hyn, Glebe Deja Vu. Ti'n mynd i fentro dewis neu? O, pedwar gwaith fi'n credu, mae hwnna'n pwysio i tyma bach yn dyw e, ond fe na fi. Dyma ne, menter garwch. Fi'n mynd i fynd am Freddie, yn yn lygad i, mae fe'n Mae'r, maen nhw'n ddoi anifel arbennig. Anodd dewis, ond mae'r ceffyl ifanc yn disgwyl tyma bach yn fwy ffresh i'n lygad i. O ran y symudiad? Ie, yeah, tyma bach. Felly yfe'r symudiad sydd wedi mynd â fe mwy na fel mae'n edrych? Ie, yeah, gallet ti weud 'ny, ie. Yeah. Ond Achos bod y ddoi mor agos. Mae fe'n disgwyl ar y diwrnod, t'mod, dangos, dosbarth dangos ceffyl yw e, mae rhaid bod y ceffyl yn disgwyl mor dda gallu fe fod ar y diwrnod. A Dim ond yn farn i, ond mae, mae ceffyl, mae'r ceffyl Bodilys, Glebe Dale Deja Vu, yn dal lygad i heddi. Ond eto, ar ôl gweud ni, Fronarth, um, Moriarty, mae hwnna'n disgwyl yn bictiwr anodd penderfynu rhwng y ddoi. A ti? Beth nyle ti gwed? Ti'n mo be, wi 'di dechrau heb weud dim a wi'n mynd i gario mlaen. A pido gweud dim. Wel, wel. Wi'n mynd i gadw e'r arbenigwr, dy man Rob, wyt ti'n mynd i gael e yn gywir am y pedwerydd tro? Dim ond un barn sy'n bwysig, a dyma'r dyn sydd yn bwysig ar y barn 'na. Maen nhw wedi dewis. Freddie yn y cefndir. Ti'n gallu gweud lot wrth y stiward. Wi'n credu falle bod y march Fronarth wedi cael e. Wyt ti? Wi'n enjoio watcho'r stiward. Yn trio bod... Wel, maen nhw yn bod yn gynnil, ware teg. Ie, yeah, wedyn ni. Maen nhw'n... Mae'n anodd oh, penderfynu rhwng y ddoi Maen nhw'n gweithio'n galed i sydd diwedd y dangoswyr, mae'n dyn nhw. Ie. Yeah. A'r march sydd wedi cael hefyd i Brydfa Fronarth. Ydy, mae hwnna'n deg. Ydy. Mae hwnna yn deg. Oedd hi'n agos iawn, iawn, agos. iawn fel dosbarth. Agos wir i benderfynu rhwng y ddoi un. So ie, yeah, dyna fe. Yr gwryw gore ar y maes y flwyddyn hyn yw Fronath Moriarty i Brydfa Fronarth ac wrth gwrs yn agos iawn yn Is Bengampwr wedyn ni yw Glebe Dale Deja Vu y gore o'r adran ifanc y ddoi. A ma' rai' ni gofio ma' cyrradd fan hyn yn dipyn o gamp achos mae isie bo' chi 'di ennill sawl gwaith i gyrradd fan hyn. Ie, ma' 'di bod doi ddwrnod o gystadlu yndyw 'i? Odi. Odi. Felly ma' cil bencampwr yn ddigon teidi. Odi. Ond beth sy'n plesio fi, mae Mr Foster wedi bennu lan. Heb lawer lliw, maen nhw'n batrwn, mae'r ddoi nhw yn agos iddi gilydd. Gallen nhw fod yn perthyn mewn ffordd, ti'n gwybod. Pob parch iddo fe. Fi'n gobeithio bod e'n bles ar ei benderfyniad a beth mae wedi dewis. Fi'n siŵr bydd e. Anodd ddim fod wedyn ni. Llongyfarchiadau mawr iawn i chi ar eich llwyddiant. And also huge congratulations to the reserve male champion, who is the section's youngstock champion from Tuesday. And this is the 3-year-old colt, number 639, Gleedale Deja Vu, property of C.A. Bodley and shown by Freddie Deacon. So put your hands together, ladies and gentlemen, for the male champion in the Section C, Royal Welsh 2024, Ronald Moriarty. Dyma beth mae'n ei olygu i ennill gwobr ardderchog fan hyn yn y Sioe Fawr yn Llanelwedd. Pencampwriaeth y Merlod Cymreig i'r gwrywod. Mae chi Fronath Moriarty i'r teulu Jones a Dafydd Jones yn arwen. And shown by Freddie Deacon. Felly llongyfarchiadau mawr iawn.